Et heescht virumaachen, wann een nach ganz séier de leschte Kaddo wëll kafen, well sämtlech Buttiker am Grand-Duché wäerten hir Dieren um 16 Auer zoumaachen. Et sief dobäi nach ze betounen, dass och e Groussdeel vun de Geschäfter just bis 14 Auer op huet. E Freiden op Chrëschtdag an e Samschden op Stierwesdag bleiwe sämtlech Buttiker zou. Eréischt um Sonnden huet een erëm fräien Accès an d'Buttiker. Wéi all Joers stinn dann och d'Solden pünktlech no de Feierdeeg um Programm. Zu Lëtzebuerg fänken d'Solden offiziell den zweete Januar un an dauere bis de siechzéngten. Fir déi Leit, déi sech ab Hellegen Owend bis Stierwesdag, den 26 Dezember, wëlle mam ëffentlechen Transport deplacéieren, ass et wichteg ze wëssen, dass ab 20 Auer keen Zuch méi wäert fueren. Changementer ginn et awer och bei den ëffentleche Busverbindungen. Op Hellegen Owend wäert ab 19 Auer 20 kee Bus méi zirkuléieren. Op Hellegen Owend wäert ab 19 Auer 20 kee Bus méi zirkuléieren, soll e Freiden awer ab 7 Auer 48 erëm normal fueren. Hei ass awer och nach wichteg ze wëssen, dass fir d'Feierdeeg d'Sonndesorairë gëllen. 9 Lëtzebuerger hu sech haut op Hellegen Owend mat dausenden anere Persoune weltwäit mam Fliger op de Wee a Kairo gemaach, fir beim Marche pour la liberté du Gaza deelzehuelen. Iwwer 1.300 Persounen aus 43 verschiddene Länner, dorënner och vu Lëtzebuerg, wäerten ze Fouss beim Gazasträifen zesummekommen, wou da schonn iwwer 50.000 Palästinenser den 31 Dezember op si waarde wäerten, fir sech zesumme fir de Fridden am Gaza anzesetzen.